Abono sob clear ma khenai. Joto achukdi kau khnanai kare khe saya. Bosu saya pai thanai. Tinrao. Soba khulauye. Joto chai khnai, sring khe achukye khnanai khe sarai, nao khnaya khe bo ang udbodon khe hin thanai. আপনারা রিটার্ন করেন, তাহলে তো একটা ব্যানার যদি দিত, প্রতি ঘরে সুশাসন, তো আমাদের সব কিছু থাকবে, শিবির থাকবে, STC, TMC, BRTC part থেকে শুরু করে হেলথ ক্যাম্প পর্যন্ত। Jotono khulumo, sobaike namaskar. Tini Langdinga Twichondo Monu to Sakanchunmun lama khusamani loge logeyo tini Langdinga parao PTG department bai thuthai ebong beraithai sorkarni simi khongha nok tangwi yakmani jaga thai khusalaimo sal. Bo panda o phaiwi maya phainai chini Tripura Bidhan Sabha ni sodosyo totha Manu RD block ni chini BAC chairman Bromnang Diba Chandra Rangkhol. To bini loge phainai chini Manu RD block ni BAC vice chairman. Bini loge phaimaya phaiha Holy Cross Soilengkani school ni chini father. Phaimaya phaiha director, phaimaya phaiha chini BDO, Manu RD block, phaimaya phaiha chini executive RD, tei deputy director, tei joto doptorni officers rok, tei para khoni wngye phaimaya phainai aini mamphani soman, aini soboha, aini slai chwrai, aini bayuk baigna, joto nono tini bo khaphang khakaiye tongthok laiye maising phaiyamani pandao jotono khaphang kha kaham biyeno ang kauthai aphini sawano. So a jora berai thangna nai kheno achuk arrest khe thang thai pongthok. Tini Christmas wngha, dormoni soba wngha, mondoli soba wngha, Christmas wngha, tre tre wngha ibo phatharni father de phaiha, pastor de phaiha, prochar wngha de phaiha, chuthai tongha, chathai tongha, aro khithai bo tongha. Aboni logeno borok kaham phaikhe gari kaham phainai, borok kaham phaikhe nini toma kaham khnanai, borok tor phaikhe swnamnaima kaham mainai, borok tor phaikhe rangkhok puisa bo phainai, borok phaikhe rang phaio. Rogo borok berai phaikhe rogo dogan kaini cholenai, rogo bebsa khe cholenai. Lalingga o thangkhe twi ma nwngya hinkhe se Monu twi pai phainai. Rogo twi dogai tongkhe Lalingga thangbo twi dogai tongo, aro chuthai bo tongo hinkhe keha bo twi bo paiya. O narwai kachunai bo chuya ro chuno ro twi pai rwnai khe phainai. Angkhe abo twi phanai hale tongnai khe di para borok nongnai. Bo para gari pamo, ang uskang phai bujara ro gari papre pra, papre pra, papre pra. Nini 4 mas pao, so nini 8 mas paya, 4 mas pao, 8 mas paya. Ebo 4 mas po bari rickshaw se bo lama gari pao. Aro jaga no bo lama no National Highway ni alignment. NH 44 ni old alignment no bo lama. Bodi khe thangya nini, o, nubara di khe bekhlaiye Twichondo di khiya, Chandipur di khiya. Kanchanpur di khiye Kanchanpur paiye bo lama se Aizawl thanai. Abo jaga no se bo alignment no change khaiye Sibari ni lama no rihi hakhe phugo chwng 10 to mario, DC da marinai, ang marinai, Shambhulal Chakma MLA saheb marinai, tre tre mario. Arphu ai ekta no dabi bo. Jodi nrao old alignment change khekhe, aroni borok rokni boswk asa akankha. Chini khati national lama tor phaina haiye, aswk asaye tongmo, khakaye tongmo, borok le tma wngnai. Hingke boron bai already survey khiye, Bharat Sarkar ni thiyo thangye, rang approval wngma no bo lama tangnai hiye, kam phai wng tongkhe. Ro forest ni problem de tong, nini janjani public ni ha de, record potro ha ni problem de tong, bo to already bochor por bochor DPR survey khiyese, joma riya bini bai already fund phai paimo, abo se kam tangma somoyo khe alignment change wng thang ka khe wng ya wngnai. Ni sapugo no salai di, salai di, bini joto ripai ang khe, ang bini slai o der mas o signature rio. Arphuh song bo road no PWD 3 meter ma lama kherinai. Monuni chiyo baya twi chondro khe khasi thai kiye. Nini o jang Longkaini para di khe thangkhlaiye. Chandipur haye Kanchanpur ni abo new alignment bai thangye pawinai. Yakhraio. Kintu chwng abo naisongmo bai wngya. Boro naini ha lama se paming khe khasi thai. Bahai khe aja Kanchanpur ji kasama lama abo pho dolidi nini pap measurement teasurement khe parla ya Bidhan Sabha porjonto kau kaha. Khedachora ni ya, Khedachora Saikar ni lama bai Kangnai ni lama mileye 50 koti taka Rajya Sarkar bo budget o sakhlai ha hiye Rajyapal se bachai sakhlai mo se abo lama. 21 inchi o process wngdi wngdi kam start wngkha, chwng tini 22 ni, tini November, tini 22 tarik yo se chwng bo lama khusabai. Ebo khusamani loge no nrao lama mai ha. Lama mai phimani loge loge no tako uchit no subida wngphi kha borok keha mai ha. Bo range o duita. Tini twi Laldinga. 28 tarik yo bo lama di thangye no Sakan Sengmun one o tei keha bo din ma cultural tourism house. Bo din thangphainai ang. 28 tarik yo bo din lai phainai. Nokni bo Laldinga moi ni singyo Sakan moi yo bo din ma nuk khungnoi. Sara Tripura khungba phaitiyo nokni bo elaka o khungnoi. Tre khungha khe Sakhan Dol Sabha bo. Ta khungha khe bo bo. Monu block ni under o tre khungha khe bo. Dasda RD block ni under o. Sakhan Sengmun Monu RD block ni under o. Nini bo Laldinga o. Belai nero thang phai khe se, beng phatar ni borok phai khe se, chwng tai samo, nuk ya pho nuknai, rwng ya pho rwngnai, si ya pho sinai. Tini chini Manipur ni phaklai phasa khe phiyoknai bo hok thujak tu. Laldinga o kini Khasithai ni borok, Sermon ni borok, Sermon one ni borok, phai ha bodei, Monu ha thiyo, ba Agartala bodei phai sa ha. Ro jora lama gari mai ha, ekdom gari mai ya ta. Ro narwai ghat chuma thai ro ghat chumai ha. Narwai chumai khe narwai han thik chuthai nango. Narwai ha bagra rukha ghat no lukha ghat ya chuthai de tong phinu kwrwi siya hwnkhe narwai ghat nai pho bagra ruk ha pho se kamai ya phi tong khe ba chuthai kwrwi ba ise. Masing ta to ri kanda ri kwrwi khe narwai lanai ba. Barsa ta to mai kanda bro ma narwai lanai ba. Khe chwng bono jodi chuthai tourism thik khe toimai khe, rono songsari khe hamai rwmai kha sorkar jiyo khe bo toiye, rono chuthai ri chwng khe bo jai khe tei khe ba, naikani nukhlai nuksa khe tei khe chwng sukmai narwai kathiyo bagra hamai rwmai tong twi chwng pho nang siya, narwai kan thang tiyo masing chama horo chwng bagra hamai yani kumbol tong tong twi ye chwng chwng pho nang siya, rono mai thong hang khe ba, bomsa ha sompot.